Bonjour à tous. Petite histoire intitulée « La promesse d'après ». Chapitre 5 « Un amour qui ne trahira pas ». L'automne était arrivé sans bruit. Les feuilles rousses dansaient autour de la vieille maison en bois, mais cette fois, Ludo n'était plus seul sur le seuil. Elisa, debout près de lui, observait le lac avec cette attention douce qui l'apprenait à reconnaître. Il ne cherchait plus les grands élans, les vertiges, les serments insensés. Ce qu'il aimait désormais, c'était le calme. La régularité de ses gestes. Le silence entre eux, jamais pesant. Juste vrai. Il parlait peu du passé, mais se construisait dans chaque instant présent. Une tasse partagée. Une couverture tendue. Une caresse sur l'épaule, offerte sans raison. Un matin, Elisa déposa une lettre sur l'oreiller de Ludo. Elle ne s'expliquait pas. Elle laissa la maison, le laissant seul avec l'enveloppe. Ses mains tremblaient légèrement en l'ouvrant. Ce n'était pas une rupture. C'était un début. Une lettre écrite la veille, au bord du lac. Je sais que ton cœur garde encore des cicatrices. Je ne veux pas les effacer. Je veux seulement m'asseoir à côté. Être là quand elle pique. Être là quand tu n'auras plus mal. Je ne suis pas celle qui t'a juré l'éternité. Mais je serai celle qui tiendra parole. Chaque jour, sans mensonge. Ludo posa la lettre contre sa poitrine. Il resta là longtemps, les yeux fermés, respirant lentement. Ce n'était pas un rêve. Ce n'était pas une promesse folle. C'était une réalité tendre. Une femme sincère. Et un avenir sans piège. Lorsqu'Elisa revint, le soir, il l'attendait sur le ponton. Elle s'arrêta à quelques pas. Il n'eut pas besoin de parler. Il tendit la main. Elle s'en saisit. Dans l'eau, les reflets s'étiraient comme un ruban d'or. Il l'attira contre lui. Aucun feu d'artifice. Juste deux hommes debout, fidèles, prêts à s'aimer sans bruit. Et dans la maison, ce soir-là, ils écrivirent une lettre. Une qui ne parlait ni de blessure ni de doute. Une lettre douce. Ils signèrent simplement « L'amour peut durer. Il peut être vrai ». Puis ils refermèrent la boîte. Le silence, ce soir-là, ne pesait plus. Il bénissait.